Чӑваш Республикин ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки вулама юратакансемпе ҫамрӑк библиотекарьсем валли чӑн-чӑн уяв йӗркелерӗ. Унта хутшӑнма кӑмӑл тунисен йышӗнче кӳршӗ регионсенчен тата Мускавран килсе ҫитнӗ хӑнасем те пулчӗҫ. Вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва мӗнле майпа вулама хӑнӑхтармаллине тишкерчӗҫ. Библиотека ӗҫченӗсем вӗсем валли тӗрлӗ мастер-классем тата конкурссем хатӗрленӗ. Кулленхи ӗҫпе ҫыхӑннӑ калаҫусем усӑллӑ иртрӗҫ. Раҫҫейри кино ҫулталӑкне халалласа кӗнекепе кино искусствин ҫыхӑнӑвне тӗпчерӗҫ. Ҫамрӑксене кӗнеке вулама хавхалантаракан ҫӗнӗ майсем шырарӗҫ. Ачасен кӗнекепе мӗншӗн туслӑ пулмаллине шӑпӑрлансем хӑйсем паллӑ ҫыравҫӑсемпе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Ҫамрӑк вулакансене ҫакӑ сӑмах ӑстисемпе куҫа-куҫӑн калаҫма май пачӗ. Ҫакӑн пек пирӗн пултаруллӑ ҫамрӑк библиотекарьсем валли ҫакӑн ятлӑ пултарулӑх лаҫҫи ӗҫлӗ. Вӑл библиотека в электронном формате ятлӑ. Ҫак, ҫак мастерской, ҫак мастерскоя пирӗн пултарулӑх лаҫҫине пултаруллӑ блогер Федоров Андрей Олегович ертсе пырать. Тата унсӑр пуҫне пирӗн ҫамрӑк вулакансемпе пултаруллӑ библиотекарьсем валли КВН иртӗ. Вулакансен фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче хальхи литература куравӗ уҫӑлать. Авторсемпе хӑнасем ҫӗнӗ ӗҫсене пахалӗҫ. Килӗшнӗ кӗнекесене кунтах туянма та май пулӗ. Кӗнекене алла тытсассӑн, ну, вулатӑн-вулатӑн, авторне курсассӑн чӗррӗн вӑл урӑхларах туйӑм ҫуратать. Паллах, ҫакӑн пек форумсем кирлӗ, ҫавӑнпа та кӗнеке пӗлтерӗшӗ пирки калас пулсассӑн, Кӗнеке ҫын пурнӑҫӗнче мӗнле пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулни пирки ман шутпа кашни кӗнеке тытса вулакан хӑй ӑнланать. Форума пӗтӗмлетсе тӗрлӗ конкурссенче мала тухнисене дипломсемпе чыслӗҫ. Акӑ иккӗмӗш класра вӗренекен Вероника та сӑвӑ калакансен ӑмӑртӑвне хатӗрленет. Кур ем-ешӗл вӗренӳ кармашать ҫӳлтен ҫӳле. Эс те, тусӑм, вӗренӳ ҫулӗпе утсам ҫуллен. 100 пӗлӳ те 1000 пӗлӳ аслӑ пурнӑҫран туян. Пулӑшсан ӗҫ йӗркелӳ пулӑн чыслӑ та пуян. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов.